Mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa, di ulaon na uli na denggan di partingkian on. Dison, di ho boru. Tangihon jo boru, ompung. Tangihon hamuna, tulangta mangkatai. Ro do hami sian huta Mamungka, i ma ompungmu, amongmu. Alani marlas ni roha do hami, i ma naung mardongan sahuta dipahuta hamuna nion pahompunami on. Hami Panjaitan. Gabe ma, tulang na marjut. Uli las do rohamuna hubereng hami, nang hami horong ni hulahulamuna hubereng hami jala huida hami tangkas. Di dos ni rohamuna i tutu, di na laho pahutahon pahompunami on, songon i nang boru dohot helamuna on. Tarsongon i nang tu namborunami na ro sian bona pasogit. Asa dohononnami ma tu ho namboru. Andor hadumpa togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho namboru paihuthut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Molo tung pe hita mardomu sirang sian parserakannami on Pulau Batam on, asa dohononku ma tu namborunami dison, napuran tanotano, rangging masiranggongan, tung badanta padaodao, tondinta ma masigomgoman. Emma tutu. Mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni amangborunami Panjaitan. Gabe ma, tulang. Alani dohononku ma tu pahompungku na dua dison. Tung mansai las do rohanami, roha ni ompungmu Simanjuntak di partingkian on. Anggiat ma nian pangidoannami tu adopan ni Tuhan, keluarga na uli, keluarga na denggan hamu tu joloan on. Asa dohononnami ma tu ho ompung. Harangan ni sidulang, hatubuan ni renggerengge. Gabe ma hamu martulang marompung. Hormat ma hamu nang tu hami maribebere. Emma tutu. Ompung, dohononku, anggiat ma keluargam, keluarga na uli, na denggan tu joloan on. Asa martanda ma songon adia na marsipatudu songon dalan. Siboan las ni roha ma keluargam on pahompu di keluarga Simangunsong, songon i di keluarga ni Panjaitan. Emma tutu. Pinantikhon hujur di topi ni tapian tu dia pahompunami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Tanda na uli, tanda ni las ni rohanami, huboan hami do ulos siganjang rambu. Anggiat ma tutu, songon na nidokkon ni situatua, sahatsahat ni solu sahat ma tu bontean di Tigaras. Dung hupasahat hami ulos sian bona tulang sian ompungmuna, sahat ma hamu tu panggabean, luhut ma hamu tu parhorasan. I ma sian hami bona tulang Simanjuntak, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma tulang na burju, sahat ma tangiangmuna i. Jadi mauliate ma tutu dohononta tu Tuhanta pardenggan basa i, i ma di hamuna raja ni amangborunami di partingkian on. Suang songon i tu hamuna hahadolinami. Jadi di haroronami di bagasan sadari on, on ma hami tulang. Jadi saonnari holan ho do tulang, berengku dison, marga Mangunsong. Molo na asing ne abangku do sude. Jadi tu ho puang bere, bere ma hudok tu ho. Apala bere dope hamuna. Hupasahat ma tu hamuna eme sitambatua parlinggoman ni siborok, Tuhanta silehon tua sude hita diparorot. Jadi dilehon Tuhan ma nian hamuna, i ma pasupasu na sumurung sian Tuhan i. Jadi songon i pe tu ibotonami, iboto mangulahi ma nuaeng ahu tu hamuna. I do, pas ma i. Jadi dilehon Tuhan ma ganjang ni umur di ho, ito. Jala sahat tu saur matua ma ho, ito, tu joloan ni ari on. Salpu ma angka na lungun, salpu ma angka sude nga ro be silas ni roha. I do, silas ni roha do hita saonnari tulang. Jadi i ma na boi tangiangnami tu hamuna saluhutna berenami di na dua. Tuhan ma na mamasumasu, dipasahat hami annon ulos siganjang rambu, sai Tuhan ma na mamasumasu saluhutna. I ma na boi sipasahatonnami tu hamuna bere. Ate, bereng hamu jo bere. Tung pe na sambola abangnami. Parroha hamu tulangta i Pardede. I ma na boi sipasahatonnami, mauliate pasahat hami ma tu abangnami. Mauliate ma di hamuna tulangnami Pardede. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i di partingkian on, Di siala asi ni rohana mangalehon hahipason ni daging dohot tondi, boi hita marpungu di gedung on. Mauliate ma dohonon nami tu hamu pamoruon nami marga Panjaitan. Gabe ma raja ni tulang. Ala denggan do ulaon on di bere nami on di partingkian on. I do na parsinta di ngolunta siganup ari. Ito, dison, dohononku do tu itoku. Ito, marpangamju ma ho angka tu berengkon, na mabalu ho, boha bahenon. Holan ho nama annon na mangaloi halak on di angka pinomparmu on, so adong be lae. Pos do rohangku ito, itongku, marpangamju ma ho di angka berengkon na di Batam on, ate itongku da. Panjang ma umurmu. Panjang ma umurmu, dilehon Tuhan i ma di ho angka bisuk na sian Tuhanta i asa boi ho laho patureture di angka berengkon nang pe nang marhasohotan on. Sohotan do ho na paturehon on, itongku da. Las ma roham, ate. Jadi di hamu na dua berengku ate bere da, muna. Torop do hami, sude do ro. Angka pinompar ni ompungmuna, ate. Jadi sidohononku di bere, berengku, nga manjalo pasupasu sian joro ni Tuhanta melalui naposona nangkining bere dohot do ahu. Tani pandita i ma ingot berengku da. I ma peop di bagasan rohamu, i ma pahusorhusor, asa denggan keluarga ni berengku ate. Pos do rohangku berengku. Da. Sai asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di ho hasabaron. Ndang na so iboto ho ibana manang na boha ate, unang adong kado marsobok panolsolhion. Habengethon ma. Holan i do sipangidoanku tu berengku. I ma tulang, mauliate ma. Tu berengku da. Pos do rohangku disi bere ate. Ahu do patureture bere na saleleng on berengku. Manetek do kadang ilungku holan hupature, holan huberek ho berengku. Tangis do ahu. Berengkon tehe, boha bahenon, ahu do tulang na patureture on. Ima tutu. Tu ahu do ro i tu hamu mangalualu da ya, berengku da. Dison, adong do dipasahat tulangmu par Jakarta. Ulos. Dipasahat do tu ito hamu, di dosa Jakarta. So tung dia roham bere da. Las ma roham. Na manjalo tulangmu on sian Jakarta i, nang pe so ro i, sabotulna ingkon imana do ro tuson, boha bahenon. Di angka partingkian. Ate da berengku da. Dison, diboan hami do bere, ulos na ganjang, sitorop rambu. On parhitean do tu Amanta Debata. Asa dilehon di berengku habisukon dohot angka hapistaran tu ari naeng mangihut. Holan i do berengku naeng sidohononku di bere, las ma roham bere, dagingmu dohot tondimu manjalo ulos na nipasahat ni tulangmu sian hami da, ate bere da. Songon na nidok ni situatua ma sidohononku. O, dipantikkon ma inna hujur topi ni tapian. Tu dia angka berengku mangalangka, sai tu dia ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Ba di hamu parmusik nami. Sian hami ma jo di hamu raja nami. Tangiangmuna marhitehon angka ulos sian Amanta Debata. Raja nami, raja bolon. Dipasahat hamu ulosmuna. Laos disi do hami annon surduk tangan nami manombanomba hamuna raja nami. Molo tung pe ndang tarbaen hami pajojorhon hamuna marbungabunga jarijari ni tanganmuna hubaen hami. Uli jala las ma rohamuna raja nami, songon na dohonon hami surduk tangan nami di na laho manomba hamu raja nami. Adong hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat pudun anggo sangkot ampadia. Ndang sundat be annon angka uhum sipalas roha tu angka hulahula dohot angka tulang. Molo tung pe sibahenon na so sadia. Molo tung pe songon i, las ma rohamuna raja nami. I ma na hupasahathon hami sian hami raja gellengonmuna marga Panjaitan. Hupasahat hami ma muse partingkian on tu hamuna. Boti ma, siboan boti ma hami. Gabe. Mauliate ma di hamu amangboru, tung songon i pe pasahatonmu tu hami, mauliate ma hudokkon hami tu hamu raja ni pamoruon nami marga Panjaitan, boti ma.